So karon naabot na may gikag 360 kadukaon man ko. Namo nang natug na lang ko. Tug na. Natug na ko. Ano, natug. Awa ka matug na. Wow. Gamata no, natulog. Bahala mo dre. Magkuan ko dre, bahala mo dre. So, karon tug jud ko pero nagpitok. So, awan na niyo. Mubangon ko kalitan ni Ron. Ha? Aw. Bangon ko kalitan ni Ron. Bangon ko kalitan ni. Ito lang, bangon ko kalitan ni Ron. Bangon ko kalitan ni. Bangon ko kalitan.